Gari rok tubui maya wngwi oro gari kabui himwi rogwi ma phaikha, omo hai khe ang norok noro phai thangkha. Age Kok Tripura hinwi khai tongmani somoio. Ang bai baksa kuno montri, kuno MLA rok berainai kwrwi. Ang aswk o hatai sakaro joto kai beraijak ang. Sermon, Saikar, oborok o Somplap, aborok joto ni beraijak, Bandarima, CR camp, ayangni, tamo sing ayang lai thang ayang rok. Mizoram border twi chol gurijak ang ayang. Yang twi thangjak onek din, sapta kaisa rok twi thangjak. Chini Tiprasa rokni tamo problem? Ang jotono nai nugwi thangjak. Oro noni current pala tongo, current chati re chwngkha? Chwngya. Chwngya. Twi le? Manya. Twi bo manya. Lama? Lama o kwrwi, o swkango ang phaima se eko doctor bono tubui phaio. Chwng par wngwi si maya, kiphilwi si ma thanglaikha. Othocho yang kwbangma rugi hinwi salaio. Himwi phano himdi hinlaikha. Abo se kaka song sao, chalo, chalo, belai kwchalma se. Him, Thuya Chandra Para dara phai thangkha. Hingke to phano ang khoroksa montri, ang aro tabuk achogwi no yang phaiya, ani constituency Teliamura se. Ang vote bachamani jaga Teliamura se. Ang norok noro phaiya khe phano tongwi mano. Ang norok noro bithi tubuya phano, oro phaiya phano, ani montri, montri no tongnai. Ani gari, police, bebak ani sujug subida ang manwi tongnai. Hai phano ang phaio, tamni khe ang norokni o elaka rokno nugwi thangjak. Jotoni se durgom, jotoni se bigra, jotoni se deprive, jotoni se machaya manwngya wngkha chini o Tiprasa rok. Samunu, Manikpur, Kanchanpur, Gobindobari, yang nini Dolopoti, Thalsora, ayangni lukurok ang saimano joto nugwi thangkha. Hingke horo rogo ani bwsarok, ani bwsa khoroktham tongo. Ani bwsarok lekha poro kaham school o, kaham chamung chao. Hingke o cherai rokno nugwi thangkha khe, kwbangma cherai rok nugwi thangkha hingke bwkha riyao. Ang simi hamwi thangma bai chini Tiprasa rokni hamya hingkha khe bahai khe wngnai. Ang montri wngwi Khumulwngo simi achugwi tongkha, guri liya, Tiprasa rokno chuba liya hingkha khe chini dopha bophuru mukti mansinai. Obono twi uansugo. Aboni bagwino tini ma phai ase lama kwchalma o. Ang tini thuwi si thangnai norokni, ang oro Malidoro thangnai. Oboni pore Malidoro thangwi Malidoro thunai, Gairengwi si thunai ang. Ang muchung hangke Monu o dak bangla o thangwi thwi mang khamo, twi kutung hor kutung gwnango, Samono bo guest house o thwi mang khamo, ang khe Gairengwi si thunai. Bwkha bai hamjago norokno. Bwkha bai hamjago chini Tiprasa, chini thwi. Imango phano nugo, o bwsarok juta kwrwi, kamchwlwi kwrwi, ri kwrwi rokno nukha hwnkhe chwng bwkha dukhu nango. Taklai chwng kombol bakha, thwk ribai manliya. Tabuk ang school tangwi tongo, tangnani bagwi samung nalai tongo Khumulwngo. Oro tongwi norokni oro bwsarokno tonwi borok jibono tei borok khaiya. Hugo thangnai, yong warjaknai, thampui warjaknai, thwinai malaria manjagwi. Lekha kisa masa porinai, daba nwngnai, biri nwngnai, ulo khe drug chanai, ulo khe sak hamya wngwi thwinai. Aboni bagwino buma bupha bai swkagwi chwng jotono no hostel o tonnai, lekha kwrwng khainai, aboni pore toise chwng norokno ri rohornai, o phaini bagwi samung tangwi tongo. Hinkhe ang tei aswk kok saliya, tabuk bithi nalai di, sabo sabo sak chaya tong, norok kaisa kaisa khe parani borok khe chuba di, haino ho khe ta phai di. Khoroksa, khoroksa, khoroksa naijago bithi tlango, khoroksa naijago bithi tlango, o bai khe line khai bithi nalai di, chini doctor, je somosa tongnai do, jotono hao khe ta phailai di, chini sikla rok khe chuba lai di. Hambai jotono khulumbai kha. Ulo bo phai phini. Buri buri ya, buri buri. Ya bhai, ya, ya. Gurung ba bole. Ini sampai.